Берун Джокускайга, икики хелюлях бахар болла. Некрасафат на нулуса алта дро бир нюмергар турар. Анюта чахны гостиница абар бутокка икке дерки хебулжанна. Месте тигер сухал селестелир бэлэхулелир. Бахалан тухнан беге корреспондему чолкай даспытнан гостиницага сакрырга котёхтях пассажир дролар буттар. Кенелер рейстера тардылан манна ону стюнерон конахап буттар. Оттон бу гостиницанан полярный авиалиниялар компания хачы быт, көрбіт жөнетерінен уот икки корпустағы гостиница бир жетігер түйін икки часқа тұрбуд. Атын жон куотан тақсы быт боллағына икки кехіні бүгір кылы батақ, біреген тұстақ рейс пассажирдара аэропорт кылыр олыр. Бәхлүн түйін хәп бі оладдақ бұтына ұдияры, пәші оладдақ бұтына бігер оқтар дүйі батақ бұлақ бұтшы долгуян. Асынғын, ар асынғын да нағатылар түмән олар бұқ бұт. Арай біремені күз бұт, ата ғыннақ үйрен күйрен бігеға тұлла ата бағар болла дейді. Бігі бар үйрен тағысты бұты ғыннақ түспеп бүті Кто же пассажиры этого рейса? Кто же пассажиры?